بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. سورة الغاشية، مكية، Макка дессад, 26 آية، 26 аят. 554-я страница. بسم الله الرحمن الرحيم. هل, дийна дий хьога, أي قد أتاك, хьога дийнад, حديث الغاشية، القيامة, къематден хабар, ший хӀама, ший мел дола хӀама хьулдергдола. ХӀана аьннад цо غاشية, غاشية фу яхар, охватывающий. ХӀана аьлча, لأنها, цу дино, تغشى الخلائق, деррига халкъаш чулоацаргда цо, хьулдергда цо, بأهوالها, ший халонашца. وجوه, юхьмараш, يومئذ, цу дийнахьа, عبر بها, цу юхьмарашца Дала лафз аьлар, عن الذوات, дегӀа мех, цу юхьмарий дайх, في الموضعين, шинна метте, хӀанз а тӀехьа. Хургья خاشعة, кхераш, ذليلة, ийша, عاملة ناصبة, кӀаьдъенна, ذات نصب وتعب, кӀаьдъенна, этта, яхар маӀан да цун. عاملة, кӀаьдъенна, ناصبة, этта. ذات نصب وتعب, кӀаьдвалар, отталар, кӀаьдвалар, оттара да йолаш. بالسلاسل, зӀанарашца, والأغلال, гӀабашца, иштта текхаш. تصلى بضم التاء وفتحها. ЧугӀоргья уж نارا, жожагӀате, حامية, йӀайха йолаш йола. تسقى, мел дергда царна, من عين, хьастах, آنية, شديدة الحرارة, чӀоагӀа бӀайха бола. ليس لهم, хургдац царна, طعام, даар, إلا من ضريع, къарцхалах мара. هو из نوع من الشوك, къарцхалах цхьа вид я. لا ترعاه دابة, хьайбо даац из кхыметтел. لخبثه, сел из во доландаь. Цунах мара даа хӀама хургдац царна. لا يسمن, ворс ца веш, ولا يغني, е кхоачам ца беш, من جوع, моцалах. وجوه, юхьмараш, يومئذ, цу дийнахьа, ناعمة حسنة, хоза хургья. لسعيها, шоаш даьча, шоаш къахьегара, шоаш яьча Ӏамала, في الدنيا, дунен чухь, بالطاعة, Далла мутӀахьа хиларца, راضية, раьза йолаш, في الآخرة, къематдийнахьа. لما رأت, шийна бӀаргадайнача хана, ثوابه, шоашта бӀаргадайнача хана, ثوابه, цун маьл. في جنة, ялсмален чухь йолаш, عالية, лакха йола. حسا, дегӀагахьа лакха йолаш, ومعنى, маӀанагахьа лакха йолаш. И в прямом, и в переносном смысле лакха йолаш. لا يسمع، تسمع بالتاء والياء. فيها, цу чу хозаргдац царна, لاغية، أي نفسا, дегӀ. لا ذات لغو، أي هذيان من الكلام, ца эшаш дола, пайда боацаш долаш дола къамаьла да дола дегӀ хозаргдац царна. Пайда боаца къамаьл дувцаш цу чу саг хозаргвац. فيها, цу ялсмале, عين, хьаст хургба, хий хургда, جارية, лелаш, بالماء, хица, بمعنى عيون маӀан да цун, хьасташ. فيها, цу ялсмале, سرر, маьнгеш хургда, مرفوعة, айдаь. ذاتا, шоай дегӀамагахьа айдаь, وقدرا, шоай моттигагахьа айдаь, боарамагахьа айдаь, Далла хьалхашка, ومحلا, моттигагахьа айдаь. Шоаш а маьнгеш лакха долаш, лакхача латташ, Далла хьалхашка сий долаш долаш. Цу маьнгешта багӀа нах яхар да-кх из. وأكواب, أقداح, кадаш хургда, لا عرى لها, шоашта цӀузамаш доацаш дола, موضوعة, Ӏодехка, على حافات العيون, цу, тхо вай дийца дола уж хьасташ дарий, цар бердашта, царна юххе Ӏодехка. معدة, кийчдаь, لشربهم, цар хий малара, цу чура цар хий малара. ونمارق, وسائد, гӀайбаш хургда, مصفوفة, мугӀараш даь, нийсдаь, بعضها, цхьадараш, بجنب بعض, вокхарна йисте. يستند إليها, царга тӀа а товжаш. وزرابي, بسط, кӀувсаш хургда, طنافس, тайп-тайпара бесаш долаш, разноцветные, لها, шоашта, خمل, сом из ворс йолаш, مبثوثة, مبسوطة, ший дӀай-хьай доаждаь. أفلا ينظرون, хьежаций уж, أي كفار مكة, Маккара кераста нах, نظر اعتبار, теркам лоацаш хьажарах хьежаций уж, إلى الإبل, инкалашка, كيف خلقت, كيف خلقت, Дала мишта кхеллай уж. وإلى السماء, сигаленга, كيف رفعت, Дала мишта айяй из. وإلى الجبال, лоамашка, كيف نصبت, Дала уж лоамаш Ӏо мишта оттадаьд. وإلى الأرض, лаьттанга, كيف سطحت, بسطت, из лаьтта Дала доажа мишта даьд. فيستدلون, тӀаккха цар далил лац, уж хьажа валаре, بها, царца, على قدرة الله تعالى, Даьла низ кхоачаш хилара, ووحدانيته, из цаӀ хилара. وصدرت بالإبل, эггара хьалха инкалаш хьоайир Дала цу махлукъаташта юкъера. ХӀана аьлча, لأنهم, уж Ӏарбаш, لأنهم, уж Ӏарбий, أشد ملابسة لها, цу инкалашца царна ир чӀоагӀа ийна бар уж, من غيرها, кхычарел. То есть цу инкалашца царна чӀоагӀа, дукха, дий хьона, соприкасаться деш ба уж. وقوله, лакханал Даьла дош, سطحت яхар, ظاهر, гуччахь да, في أن الأرض, лаьтта хиларгахьа, سطح, нийсса иштта поверхность, пирог морг. وعليه, цу тӀа, علماء الشرع, шарӀан Ӏаламнах цу тӀа латт, шариӀата Ӏаламнаха йоах, нийса да из лаьтта. لا كرة, герга дац из, йоах, бургаца санна, كما قال أهل الهيئة, дӀа астрономаша аьннача беса. Хотя из герга да аьнна Ӏа аларо, وإن لم ينقض, цо доха ца дой, ركنا, рукн, من أركان الشرع, шарӀан арканех рукн, из герга да аьнна дар аьнна, цо доха ца дой, но доха дац, из герга дац из, йоах, укх аята хьахов лаьтта герга доацилга. Вай хӀанз укхун, е вай фу аргда укх къамаьла, е къамаьл деха къамаьл да, хӀана аьлча лаьтта герга долга ховш да, мискъал зарратал, дий хьона, малх болга мас хург мо ховш да, лаьтта герга долга, хӀана аьлча космический кораблаш уж исследовать даь, цу лаьттан гонахьа го баьха. Цу лаьттан гонахьа цхьаннахьа да хьо дӀавахача тӀехьа, хьай дӀавахача хьо юха хьатӀакхоачаш хилар. А лаьтта доаждаьд яхар обязательно нийса ца да яха маӀан дац цун. Хьо дӀахьежача нийса деций ер примерно? Да. Вот. Фу тӀаккха цудухьа лаьтта герга да цунгахьа, мискъал зарратал шеко яц, и سطحت яхачун маӀан, из лаьтта герга дац яха маӀан хьа а далац. فذكر, Ӏа хьехам бе цу хӀум, цу кераста наха, فذكرهم, царна дагадохийта Ӏа, نعم الله, Даьла ниӀматаш, ودلائل توحيده, из Даьла цаӀ вар далилаш. إنما أنت, хьо духхьал, مذكر, хьо дагадохийташ ва хьо, напоминать деш ва хьо. لست عليهم, хьо вац царна тӀехьа, بمسيطر, وفي قراءة, кхы къираатага, بالصاد да, бадал сина метта. أي بمسلط, царна тӀаоттаваь вац хьо. وهذا, ер, قبل الأمر بالجهاد, де аьнна амар далехь да. إلا, لكن, бакъда, من تولى, أعرض, дӀавийрзар, عن الإيمان, иманах, وكفر بالقرآن, керастал даьр, فيعذبه الله, Дала Ӏазап лургда цунна, العذاب الأكبر, доккха дола Ӏазап, عذاب الآخرة, къематден Ӏазап, والأصغر, зӀамагӀдар, عذاب الدنيا, дунен Ӏазап да, بالقتل, уж боабарца. ТӀаккха والأصغر, зӀамагӀдар, عذاب الدنيا, дунен Ӏазап да из. Мишта? بالقتل, боабарца а, والأسر, лувцарца а. إن إلينا, тхога, إيابهم, رجوعهم, уж берзар да, بعد الموت, байначул тӀехьагӀа. ثم, тӀаккха, إن علينا, тхона тӀехьа, حسابهم, جزاءهم, царна бекхам бар да, لا نتركه, из дутаргдац оаха, أبدا, цӀаккха.